Zdravo svima, u ovom tutorialu ću vam objasniti kako možete instalirati Joomla web okruženje na lokalni web server, XAMPP u ovom slučaju. Kako bi startovali naš lokalni web server, potrebno je da otvorimo XAMPP control panel. Zatim pokrenemo Apache i MySQL. Zatvorimo control panel na X. Da bi provjerili da li naš lokalni web server radi u neke od pretraživača, unesemo /localhost. Zatim kreiramo bazu podataka u PHP MyAdmin. Kliknemo na Databases. Unesemo ime naše baze i pronađemo UTF-8 General. Kliknemo na Create. Instalaciju Joomla možete preuzeti sa sljedećeg web sajta. Kada smo skinuli Joomlu, u htdocs kreiramo folder sa željenim imenom u koga ćemo raspakovati Joomla sadržaj. Kako bi pristupili instalaciji našeg web sajta u neke od pretraživača, ukucamo /localhost ime našeg sajta. U ovom slučaju je to Joomla 33. Izaberemo jezik po našoj želji, ime sajta, opis sajta, našu mail adresu, administratorsko korisničko ime, administrator šifru, sve po našoj želji. A ova opcija nam omogućava da sajt bude neaktivan tokom rada na njemu. Kliknemo dalje. Tip baze podataka izaberemo MySQL. Ime servera ostavimo localhost, korisničko ime root, lozinka prazno polje, naziv baze podataka je Joomla 33. Prefiks tabele ostaje slučajno generisan i stara baza podataka rezervna kopija. Idemo dalje. U ovom slučaju ću štiklirati naučite Joomla primer. Konfiguracija elektronske pošte nek ostane na ne. I ovdje imamo pregled cele konfiguracije i podešavanja. Na kraju kliknemo instalacija i čekamo da se instalacija završi. Kada se instalacija završi, obrišemo instalacioni direktorijum kako bi mogli da pristupimo našem sajtu. Kliknemo sajt. I sada smo na početnoj stranici našeg sajta. Kako bi pristupili administrativnom delu našeg sajta, pored Joomla 33 ukucamo administrator. Korisničko ime i lozinku smo dali na početku.
Ulogujemo se i sada smo na početnoj strani administrativnog dela. Hvala na pažnji.